Titei, la ko to jo ko, sopi ho a, ni na, ai, dam diu hin tin. Tunung kum hin, houbung kiloikhompi mi ni, houbung ni in, eihin jop tauvin. Chua konin palai ahung uvin, sopite ho, Pu Elsa, Chiteng le, ati, ati senin pa, Pa Janglun Sitlhou, ina seiyem kate. Hitia kivoppi kha lou in, Kuki Christian Church dinga, hatah a panga, kakha lou ding ahi, kadin jing ding ahi tin, ol ol in panna la in Phaijol Christian Church ahung umdoh kit tan, hiche Upa Pu chu lungset tah in hungdoh le kipa um inte, Janglun Sitlhou. Phaijol Christian Church dinna, Assistant Moderator, Pa V, a umin, JP to, ega, ega, pante. Ama hi, ahouin jong hung kipat ahin lang khat na, lang, pan hu ngaicha ahi, nute ho, ajo teng le iti ho tiu hinte. Asian Samson, ati boi cheng le, ati kinga ajina ahi. Pa mi. Kuki Christian Church in thumop iti nei ji pon, kipo a, ilou vai ji pon, hin houbung hi khat ahi tin a pan la ahi. Achangseh a ding dinga, houin jong akipeh jing ahitai, ati. Hiche dol a chu nute pen tin dem nei ve. Pu Helsat, ama jong hin houin hin sa kit tan. Ama hi lungset tah in hung ding le kipa um inte. Ama hi Kuki Rebellion a NS head lungset tah in ama lam in hung le kipa um inte. Ei gal lamkai Pu Chintong Haokip chu, tupa chu ahi ji. Ana mang deh pon, Kukite kivaihomna houbung khat hin ahin pat ahin la kit tan. Houbung lomcha kahiuvin, pan hu ngai tiuvin. Tupa la chun khat nei. Tute, Atina hi Phaijol lama hi tiu hinte. Bana Sopi Mahendra Dimasa, Aya, इस सेशन में बहुत खुशी हुआ। थोड़ा सा कुछ तोहफा देने मांगता है। Kindly सामना में आइए। Kuki tribe चादर साड़ी को लेके घर जाने से बहुत खुशी होगा और परिवार में कभी बधाई दिए। Ikiloikhomnau hung pung jing ahi. Tunin kipa umtah in Synod sunga pachat in bolkhompi khat, Pathen in Hiche gamsunga dinga lamkai jat hi natunpiu, nau sopiu, Ngulminlal Lenthang, hichan chu Trinity High School headmaster nga natongin, abang le akinui khomin, abang le akipah tete in, kin bolna kachat school kalha ding tai ati chun, ai, kangei dingin, ahitei le katin, ihama kahet jongle, ahithei dih pon, ahilouva ahile, tin release chu kana bol in. Ama jong hin, ipi ham Synod chu ahetna ahet e. Koi komuna pat ahin lah ding ham ti jong kasei sanga ahet ahi e. Seipeh ding tapong katin, kum tampi atuna adalha ahi school. Aban kaum theilou ahi. Lungset tah in Nelson pa chu hung kipa min te. Kakipapi uve. Pathen in lhacha kin bolna. Einin ima ibol thei pon tua hi sorkar manga na hin toh ding ahitan. Nahet idinmun. Nangin jong nalhasetna nasei jin, ken jong kasei jin, tua hi Pakai in kin bol dinga, gamsunga natong dinga nahin pui tai. Tuhin hatah a pan nahin lah ding ahi. Aban ban jong lamkai ho la hung pen tin, aban kit na tu chunga lhagao lam thupi eiseipeh uva. Tua kathilbol ho hi nungten eipeh u ahi ti chu nasumil hih uvo. Tuten seidoh ji lou le naseidoh ji ahi ti. Ni jong chu ahi. Jan hin Chukhu lamkai a Latrine Sibar Hall a sao kana sei hai del kit in, jong chu KCN te Chukhu lamkai a pat in sum tampi hin tu uvin, Lasang lamkai KCN te meeting set bol un Chukhu lamkai ho chapang ho jun le paina ding tin asei uvin, hiche ho jong nute ho hi ahitia khut le kenga kimang ana hiuvin, kakipah mong mong e. Tuan jong kipahpi nung kati. Kapu, Pastor Sangkaipa, amaho hi Pastor senior a kanei hin, thuchaina kaboi teng le eiga seipeh jiu hin tun, tu chungin lhagao lam thupi neitah eiseipeh u kakipah uve. Assistant Moderator in kakipah uve. Pension ho jong hin hoitah a pension na ahin pudoh doh jeng diu chu galdoh u hite. Ve mai ve te, damsot un tin Pathen in phatthei naboh cheh tauhen. Hichu chu keima phat u jeng ahi o.